Friends song, ang nirokni bagwi belai khe competitive exam rogani phro nangkukmani tabok nirok exam rolaha hinkhe 1 mark jekhe phano correct khe jekhe phano manai bo hai jatni bagwi. Omo phaiya khe use yokya bo hai jano hai haini tei waisa naitugwi tei philaha. Haini bagwi nirok omono porelaha hinkhe 1 mark oroni bisingo no jekhe phano manai. Country ni bumung tei capital, hai khe tei Prime Minister ni bumung, hai khe President ni bumung, bo hai rokni bagwi oro jagani no, oro jagani ko jekhe phano phaio. Capital phaiya wnglaha hinkhe ta Prime Minister ni bumung, hai khe Governor ni bumung, bo hai khe phano ma phainai jekhe phano. Nirok SSC hindi, TPSC hindi, railway hindi, bo haini exam o jekhe phano rolaha hinkhe nuknai nuknai jekhe phano. Capital ni bumung tamo bo hai rokni bumung hai sok phaimani nuknai. Capital phaiya wnglaha hinkhe Prime Minister ni bumung bo hai ta. Haini bagwi nirok ani channel no subscribe khaiya kho tongha kwtal kho hinkhe subscribe khaigwi tongrodi, ang teibo nangkukmani belai belai khe nangkukmani bo hai rok naituk naitugwi toi phainai. Hinkhe bo simi ya tak chakri rokni kwtal notification nokhai phailaha hinkhe bo hai rokni bagwi bo nirokno phunugwi roi rwnai. Hinkhe nirokni dolrokno bo share khaigwi sirolaidi, omo hai khe ang teibo kwtal kwtal toboi phai tongo nirokni bagwi. Hinkhe kisa pore kheno omono, omo phaiya khe use yokya, bo hai jatno ang naitugwi toboi phai tongo. Hinkhe nirok ani channel bai jephuru no kwrwngwi tonglaidi. Hinkhe phaidi chenglaisinai. Omono oro country total tongmani hinkhe 195 tongo. Hinkhe 195 tongmani jagao kainwi sorkar o bumung kajak kwrwi ta. Hinkhe 93 wngmani 2020 o. Aphano hinkhe total hinkhe 195 wngpaiha ta. Hinkhe tabuk nainai laisinai Afghanistan ni capital hinkhe tamo hinkhe Kabul. Oroni currency, language bo hai rok hinkhe aswk important ya, phaiya phangma aphano president ni bumung rok bo hai rok nainai lainai. Oroni president ni bumung khe Ashraf Ghani. Hinkhe Albania ni capital hinkhe Tirana. Hinkhe oroni Prime Minister hinkhe Edi Rama. Algeria ni capital hinkhe Algiers. Oroni Prime Minister ni bumung hinkhe Noureddine Badoui. Hinkhe Andorra, oroni capital hinkhe Andorra la Vella. Oroni Prime Minister ni bumung hinkhe Javier Espot Zamora. Hinkhe Angola, oroni capital hinkhe Luanda. Oroni president ni bumung hinkhe Joao Lourenço. Hinkhe Antigua and Barbuda, oro jagani capital hinkhe Saint John. Prime Minister ni bumung hinkhe Gaston Browne. Hinkhe Argentina, oro jagani capital hinkhe Buenos Aires. Oro jagani president ni bumung hinkhe Mauricio Macri. Hinkhe Armenia, oro jagani capital hinkhe Yerevan. President ni bumung hinkhe Armen Sarkissian. Hinkhe omo hai khe nirok nainai laidi. Australia ni capital hinkhe Vienna. President ni bumung hinkhe Alexander Van der Bellen. Omo hai khe no nainai laidi ta nirok. Hinkhe Bangladesh ni hinkhe Dhaka, hinkhe Bhutan ni Thimphu, Thimphu. Bo hai rok kheno pura oro jaga o rojak tongo. Nirok ani omo PDF no nagani muchuk laha hinkhe ani channel, ani Telegram channel hai khe WhatsApp group o kwrwngwi join khaigwi nirok download khaigwi pori mao. Hinkhe aswk kwdwk saliyawi salaha hinkhe belai long wngwi thango, haini bagwi nirokno PDF roi rwsinai. Nirok PDF no roi rwmani pore nailai nailaidi Telegram channel o nainai hinkhe no nuknai omono. Hinkhe ani channel bai kwrwngwi tonglaha hinkhe nirok jephuru no ang upload khaila hwnkhe nini rok roroi rwla hwnkhe nini rok ma magwi tongmanai, haini bagwi ani join khaiwi tonglaiya hwnkhe belai khe chanai ta. Hinkhe tabuk chwng bono nailainai hinkhe nailaiyo ha, nirok se naigwi porilai sidi, haini bagwi ani channel bai kwrwngwi tonglaidi jephuru. Hinkhe tei waisa nirokno ma sao, ani channel o kwtal khe subscribe khaijak tong hwnkhe subscribe khaigwi tongrodi, hinkhe ang teibo bwkha bachagwi video kwtal kwtal toi phiyani bagwi, hinkhe tei omo hai khe chakri rokni kwtal kwtal sokphaila hwnkhe abo roi rokani bagwi, bo hai rokni bagwi kwbangma no uansukmung phaikhe, nirok ano subscribe khaila hwnkhe ang bwkha bachagwi teibo toi phiyani bagwi uansukmung phaio. Hinkhe aswk jotono no hambai.